Wel, mae'n ddydd Gwener y Groglith mwy ungol na'r arfer wrth i ni feddwl am yr holl bobl sydd wedi colli bywydau ar draws y byd oherwydd y pandemig yma. Ond dyn ni'n troi'n golygon at Iesu Grist ar y groes. I ni'n ymdywelu o'i flaen e. Rydyn ni'n rhoi popeth arall o'r neilltu ac yn plygu o'i flaen e. Yn disgwyl am ei bresenoldeb. Arglwydd, neu di'n helpu ni nawr i weld o'r newydd maint dy ddioddefaint di, reality dy aberth mawr drosto ni. Diolch. Amen. Dyn ni am ddarllen gyntaf o lyfr y proffwyd Eseia. Nath sgwennu'r geiriau hyn rhyw 700 mlynedd cyn i Iesu farw ar y groes. Ond roedd wedi rhagweld bod na un gwas ffyddlon yn mynd i farw dros lawer o bobl. Felly falle bydd y geiriau yma yn dod â darlun cyfarwydd i'r meddwl. Dyma pennod 53, adnod 3-6. Cafodd ei ddirmygu a'i wrthod gan bobl, yn ddyn wnaeth ddioddau, yn gyfarwydd a phoen. Roedd pobl yn troi eu hwynebau i ffwrdd oddi wrtho. Cafodd ei ddirmygu, a wnaethon ni moi werthfawrogi. Ac eto, cymerodd ein salwch ni arno'i hun, a dioddau ein poenau ni yn ein lle. Roedden ni'n meddwl ei fod yn cael ei gosbi a'i guro a'i gamdrin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni, ac am iddo fe gael ei guro, cawson ni ein hiachau. Dyn ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un wedi mynd ei ffordd ei hun, ond mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni gyd arno fe. Ydyn ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu ar y groes. Y gost, yr aberth, y baich trwm. Dim ond fe oedd yn gallu gario fe. Y poen, y galar, y tristwch. A'i ateb e i'r cyfan oll oedd wedi hoelio ar y groes gydag e, oedd cariad. Cariad mor gry, wnaeth ei ddal e ar y groes hyd y diwedd, a gorffen y gwaith o wneud iawn am ein dyled ni i Dduw. Diolch Iesu. Yn ystod yr wythnosau diwetha, na sawl stori wedi dod am sawl aberth mae bobl wedi wneud mwyn helpu bobl eraill. A un o'r storïau sydd wedi sefyll allan yw stori'r offeiriad o'r Eidal, y brawd Giuseppe. Roedd ganddo fe ventilator oedd wedi cael ei roi iddo fe oherwydd bod e wedi cael Covid-19. Ond pan glywodd e am rhywun iain ag e oedd angen triniaeth a allai fod yn colli fywyd, nath e benderfynu rhoi'r offer yna i'r person iau. Fe fu farw'r brawd Giuseppe oherwydd iddo fe wneud hyn. Ac pan oedd e'n cael ei gladdu, roedd ei gorffa yn mynd trwy'r dref a nath bobl sefyll allan ar stepen ei drws i gymeradwyo ei weithred e. A chydnabod yr aberth eithaf nath mwyn rhywun arall. A geiriau Iesu, pam da ni'n clywed am weithredoedd anhygoel fel hyn, da ni'n cofio am eiriau Iesu Grist ei hun. Y cariad mwyaf all unrhyw un ei ddangos ydy bod yn fodlon marw dros ei ffrindiau. Felly, dyn ni'n dod ger bron Iesu nawr, yn sylweddoli maint y gost iddo fe. Ac yn cydnabod bod yna bethau bod ni angen confesu o flaen Duw. Gweithredoedd yn ein meddwl a pethau dyn ni wedi wneud
sy'n mynd yn erbyn Duw. Felly gawn ni gyffesu'r pethau yna nawr o'i flaen e. Diolch, Iesu, am yr rhodd o faddeuant. Dyn ni ddim eisiau gwneud yn fach o'r rhodd yma. Dyn ni'n gwybod mor ddrud oedd y cost yna i ti. Diolch. Amen. Dwi am ddarllen nawr o Efengyl Marc, pennod 15, adnod 33 ymlaen. O ganol dydd hyd 3:00 y pnawn, aeth yn hollol dywyll drwy'r wlad i gyd. Yna am 3:00 gwaeddodd Iesu'n uchel, Eloi, Eloi, lama sabachthani, sy'n golygu, fy niw, pam wyt ti wedi troi dy gefn arna i? Pan glywodd rhai o'r bobl oedd yn sefyll yno hyn, medden nhw, mae'n galw ar y proffwyd Elias am help. Dyma un ohonyn nhw'n rhedeg ac yn trochi ysbwng mewn gwin sur had, a'i godi ar flaen ffon i'w gynnig i Iesu yfed. Gadewch lonydd iddo, meddai, i ni gael gweld os daw Elias i'w dynnu i lawr. Ond yna, dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, yna stopio anadlu a marw. A dyma'r llen oedd yn hongian yn y deml yn rhwygo yn ei hanner o'r top i'r gwaelod. Roedd capten milwrol Rhufeinig yn sefyll yno wrth y groes. Pan welodd sut buodd Iesu farw, ei eiriau oedd, mab Duw oedd y dyn yma, reit siŵr. Dydd Gwener y Groglith yma, da ni'n meddwl am y bobl, pawb ohono ni yn gorfod ynysu mewn rhyw ffordd, yn gorfod bod ar wahân. Rhai pobl sy'n byw ar eu pennau hunain yn gorfod bod yn unig a mond cysylltu drwy ffôn neu dulliau eraill ar y we. Ond dyn ni'n meddwl hefyd yn arbennig am y bobl sy'n cael eu gwahanu wrth i anwyliaid a rhai hyd yn oed yn gorfod marw ar eu pennau hunain. Ond dyn ni'n sylweddoli hefyd fod Iesu cariad ei hun, wedi profi hunan ynysu a'i adael yn llwyr ar ei ben ei hun ar y groes, heb gwmni ei dad hyd yn oed. Ond ar yr union adeg yna roedd e hollol ar wahân i'w dad ac ar ei ben ei hun, roedd e'n gwneud ffordd i ni i gyd i ailgysylltu â Duw mewn ffordd newydd, ac ailgysylltu gyda'n gilydd hefyd. Fel bod dim rhaid i ni fod ar ein pennau'n hunain neu'n wedi gwahanu oddi wrth Dduw fyth eto. Da ni'n gallu mynd trwy'r amser yma o ynysu, yn gwybod mai Duw yw'r un fydd byth yn ein gadael ni ar ein pennau'n hunain. Hyd yn oed yn ein dioddefaint ni, mae Iesu yn addo bod gyda ni. Yr un sydd wedi dioddau i'r pen drosto ni, mae e'n sefyll gyda ni yn ein dioddefaint. Mae e gyda ni yn ei gariad, mewn amseroedd da ac amseroedd anodd. Pan da ni'n chwerthin a phan da ni'n crio. Da ni'n gallu dod â phopeth sydd ganddo ni at y groes. Ein poenau, ein galar, ein gofidiau, yn afiechyd, pethau mae pobl di wneud i ni, pethau dyn ni di wneud i bobl eraill, a'i rhoi nhw wrth y groes. Wrth y groes, dyn ni'n gallu cael ein dad gwneud a'n gwneud o'r newydd eto. Dyn ni'n gallu cael ein torri a'n cymodi a chariad perffaith. Ac wrth i ni aros am Sul y Pasg, wrth i ni aros am gael ail ymuno a fod mewn cymuned gyda'n gilydd unwaith eto. Gadewch i ni gofio bod y goleuni wedi trechu'r tywyllwch. Dyn ni ddim yn aros mewn anwybodaeth, ond yn aros yn gwybod am y gobaith tragwyddol sydd gyda ni oherwydd buddugoliaeth Iesu ar y groes.
O Dad, 'y ni'n diolch i ti fod y bresenoldeb di gyda ni bob amser. Ni'n diolch fod Iesu wedi mynd i'r groes, bod dy gariad di wedi bod yn ddigon ar y groes i drechu'r holl dywyllwch. Ni'n codi pawb nawr sy'n dioddef arglwydd. Ni'n gofyn i ti wneud y bresenoldeb yn amlwg iawn iddyn nhw. Da ni'n meddwl yn enwedig am yr holl bobl sy'n diodde'n anheg oherwydd y fath o gwaith maen nhw'n wneud, oherwydd lle maen nhw mewn safle cymdeithasol, am bod nhw'n fwy tebygol o gael y feirws yma. Ni'n gofyn i ti amddiffyn nhw. Ni'n gofyn i dy gyfiawnder perffaith di ddisgleirio trwy'r cyfnod yma. Ac yn fwy na dim, i ni eisiau codi Iesu'n uchel a'i ogoneddu fe am y cariad anhygoel nath e ddangos a nath e roi i ni gyd. Amen.